Hola amigos, hoy os voy a enseñar cómo hacer un bizcocho de chocolate súper rápido y todo en el microondas. De esta manera no habrá que encender el horno si tenemos prisa o hace mucho calor en la cocina. Voy a utilizar el Thermomix para hacer la mezcla, pero ya sabéis que perfectamente se puede hacer en cualquier batidora. Me he traído aquí el microondas para que lo podáis ver todos los pasos en directo y ver que realmente se hace en 5 minutos. Vamos a ver los ingredientes. Los ingredientes son súper fáciles de memorizar. Necesitamos 125 gramos de mantequilla, 125 gramos de chocolate, 125 gramos de azúcar, medio sobre de levadura en polvo, 80 gramos de harina, 3 cucharadas de leche y 4 huevos. Lo primero que vamos a hacer es cortar el chocolate para meterlo en el microondas. Tenéis que utilizar un bol que sea apto para microondas, aunque hoy en día prácticamente todos lo son. Para utilizar el microondas tenéis que tener en cuenta que un ingrediente sólido como es el chocolate necesita que le añadamos una cucharada de agua. Lo vamos a meter en el microondas durante 1 minuto y medio en en potencia máxima. Si lo estamos vigilando no hay ningún problema. Lo primero que vamos a hacer es mezclar los huevos con el azúcar. Con cuidado de no quemarnos, sacamos el chocolate del microondas y, aunque no esté 100% fundido, le añadimos la mantequilla que la hemos cortado en cuadraditos. Lo mezclamos un pelín para que se empiece ya a derretir y lo vamos a meter durante 1 minuto más en el microondas. Con cuidado de no quemarnos, sacamos el bol del microondas y con cuidado de no mancharlo de chocolate. Y le vamos a dar vueltas para integrarlo. Le vamos a dar vueltas para integrar la mantequilla por completo en el chocolate. Una vez que hemos añadido el chocolate, añadimos las 3 cucharadas de leche y los 80 gramos de harina. A continuación le echamos el medio sobre de levadura royal. Ahora vamos a mezclar todos los ingredientes hasta que se integren por completo. Pues nada, ahora simplemente añadimos la masa que hemos preparado del bizcocho. Mirad la consistencia que tiene para que os hagáis una idea de cómo tiene que quedaros. Lo vamos a cocinar a máxima potencia durante 5 minutos. 5 minutos. Vamos a dejarlo que se enfríe durante unos 5 minutos en el molde antes de darle la vuelta. Aunque está prácticamente ya casi para desmoldar. A ver, algo que no sé si debería de enseñarlo por si la lío, es cómo desmoldo el bizcocho. Voy a utilizar 2 platos, uno para darle la vuelta una primera vez y como este lado es el más feo, cojo otro y le doy una segunda vuelta. Y aquí no os preocupéis que se os quedará un poquito pegado, pero prácticamente nada. De esta manera es como se queda el bizcocho presentado, para que ahora lo adornemos con lo que queramos o simplemente lo presentemos así, que queda bastante bien.